just read Bible, they say Jonah was going and fish swallowed Jonah. Oh, but you know say if na now, E-Money, imagine you now just come tell She-Money. No, when you get money, na the two now. Na the two. Come tell am say you just dey come back, fish come swallow you. Nigerian women go say, "Come go show me." As una dey go, na the way he dey greet you, we go tell you say you don lose that case. Because una dey go, you go dey, "Yeah, Mama Nkechi, how far? How the husband? How the children? Fish swallow my husband, I wan go check am." You go know say that case no favour you. Women, that's number two. Oh, you never reach two. Jesus was a big boy. As far as I'm concerned, the biggest celebrity to walk the face of the earth. Even after he die, he's still popular. Yet, he had only 12 followers. Bobrisky. As I speak to you now, has 4.4 million followers. Nigerians dey come dey do like say they don't like Bobrisky. Na spirit dey follow am. Jesus had only 12 followers. I know why. Normally, Jesus go don dey club, no big boy go dey dance. Or like that wedding of Galilee where he turn water to wine. Go know say Baba like highness normally, shey you get? So, no worry yourself, Baba dey okay o. So, you go imagine say they all dey dance floor. As they dey dance, all these girls wey you see, they don follow am before because they don hear him story. Fine boy, they don dey follow am. They go come dey dance. Normally, he go get better voice. He go come ask, "How are you?" The girl go come say, "Fine." All these girls wey you see so, they be HR for dance floor if they interview you. So, as Jesus dey dance, the girl go come ask am, "What do you do?" Jesus go come say, "I'm a carpenter." Nigerian girls, unfollow. The person wey must get follower pass na Judas Iscariot because na Yahoo boy. Person wey fit sell Jesus na airport go hard am. Now, I dey very sure say before they arrest Jesus, this one wey they take kill am on Friday, they go don arrest am several other times. But Bible no record am. No, because na carpenter, e go don delay person work.